Quelques morceaux de bois grelottèrent de froid. En voyant cela, un vieux morceau de bois compatissant cassa aussitôt sa canne et, sortant une boîte d'allumettes, alluma un feu afin que tout le monde puisse profiter d'un peu de chaleur. Mais, faute de bois en quantité suffisante, le feu commença bientôt à faiblir. Pour éviter qu'il ne s'éteigne, une petite brindille arracha sans réfléchir la seule feuille qu'elle portait sur la tête et la jeta dans le feu, ce qui raviva aussitôt la flamme. Voyant cela, les autres morceaux de bois s'avancèrent également et mirent dans le feu une petite partie de leur corps. Mais juste à côté, un tronc de pin était assis, profitant de la chaleur du feu sans rien faire. La petite brindille ne put plus le supporter et commença donc à tirer de force sur l'écorce du pin. Celui-ci, d'un coup de poing puissant, la repoussa en arrière. Un peu plus tard, lorsque le feu se remit à faiblir, le bois de pin aperçut le bois de séquoia. Il se précipita vers lui et commença à lui arracher une branche de force. Voyant cela, le petit bois s'avança pour l'arrêter. Mais aussitôt, un autre morceau de bois le poussa de nouveau à terre. Le vieil arbre ne put plus rester silencieux. Il s'avança lentement derrière le bois de pin. Mais avant qu'il ne puisse agir, le bois de pin leva la jambe et d'un violent coup de pied, le poussa dans le feu. Le petit bois courut aussitôt pour le sauver. Mais avant qu'il ne puisse faire quoi que ce soit, les flammes engloutirent complètement le vieil arbre. Plus personne ne pouvait désormais les arrêter. Profitant de l'occasion, le bois de pin et ses alliés arrachèrent une branche du séquoia et la jetèrent dans le feu. Voyant cela, un morceau de bois blanc éclata de rire, ce qui ne plut pas du tout au bois de pin. Pris de colère, avant que le bois blanc ne comprenne, il l'attrapa et le jeta lui aussi dans le feu. La petite brindille entra alors dans une colère noire. À ce moment précis, le visage du vieux tronc calciné tomba soudain sur le sol. En le voyant brûler, la petite brindille eut les larmes aux yeux. Mais le petit bois refusa toujours d'abandonner. Il ramassa un morceau restant du vieux tronc et décida de se venger du bois de pin. Le bois de pin ne s'en doutait pas le moins du monde. Lorsqu'il se retourna, il vit que le visage du vieux tronc se tenait juste devant lui. Pris de peur, avant qu'il ne puisse réagir, la petite brindille, de toutes ses forces, le frappa violemment et le poussa dans le feu. Finalement, le bois de pin se tordit de douleur avant de rendre son dernier souffle. Alors, dites-moi, quel proverbe conviendrait le mieux ici ?